A toxo kundu ɲa yi, jakkindano ŋa ro na kamma, i wa kamma na jakkita, i wa jakkinita. I ga na ta daŋa kebe sire ɲeni, a na wutu, a na kina kamma ŋa. I ga na ta daŋa ni kebe sire ɲeni, a na wutu na kina kamma ŋa. Mare ma ken toxo kundu ɲa yi. A wa kamma na kuyinde neberi ta. Gawri haben da ho toxo a maxa. Kebe a gebe ɲeni yaxe kane. Amma remme, kite ho ŋa na gobo hadamarenme maxa moxo wo moxo. Ho kebe geni an da meri. Alliyen palle a na ga kite, a ga ɲa ti kite moxo suwa. Yo katta kuda ŋa ni ho kenan naha. An nan kilen toxo do hinu ŋa. An ga wa nafaxanden deberini, xa maxa nafaxande a ɲime kattaxu na halla ŋa ni misini. Maxan kitten xa gusuna, an xa hanaman xanne ŋa kitteran xotaxu sabu da ŋa ni. An ga soro yogonu ŋa la bannanu ɲani. I na ti duna dun balle ŋi maxa. I na ti duna dun balle ŋi maxa. I nta iran cururondini. Xa ŋa ɲini a su ko humanten ŋa tu nanti katini ho gume xoore ɲa daw hinu benu ga maxa. Xamare me duna dun balle ɲani. A ken maxa. Xa ŋa ɲini a kan noxondi. Hinu ŋa n xawa ɲaana moxo be, hinu nta ɲaana kundu ŋa. Kuyinde ŋa n xawa deberini dingiranu benu, Allan xibaren di an ta kundi. Xa harsa a ken ŋa tini dura ŋa ni duna dun balla na ɲani, amma soro yogonu ga ti ti duna dun balla na ɲani. Sere la wa ɲini duna dun balla na ɲani, xa duna dun ballen tuni kan ŋa. An ga n xawa nafaxana ɲaana moxo be an kore ke noxondi, an ga nafaxanden deberini, an kiti filla ɲiraŋa na ɲi bonondinden ta noxondi. Axa ga na dumun na hati kubeno, an ga ɲini an kagu yaxare ke me xawanu ŋa na wande mana. Na bure ke zerendi moxo ŋa. Axa ni kubenu ga nu ŋa i hitajinten ŋa kati ho ŋa. Taxallenmu kubenu ga i hitajinten ŋa kati hinu ŋa. Maremma an ga ɲina wakkillen ŋa languda an ga n xawa bakati killu benu wa. An ga n xawa sere benu demana i xaranŋon xaran xibaren ŋa. Bawri an ga na jate laga. Hara ga na ɲi xo jakka ga na ɲi an ke maxa. An jakka ke daga kiɲe ma million 10 me haqqe. Million ku 10 an dera ga xomi soron po gabe ga ɲaana moxo be. Na ro maro do yillori na maxa hujun ko soxa kamma na kini soro yogonu wa. Ken cuni baraje yogo ay ke. No xa an ga na jate laga an ga na kini kun ŋa. Ken kini moxo di a ra wa ɲini wucce ga na i kalla. Hon taxa toxa battendi. Xa an ga na jate laga ken xalle million ku 10, an ken da million 10 bagandi, hora 100 000 ke hey. Ho xa xalle ni 100 000, ho xalle ni 20 000. Ni ko huma me na xarallan cigindi, masailandi, o be na soron xaranŋen tugi dangani soro ku ga xaranŋano. I xaranŋen palle, i yille reni na limme cenun xara, na ɲille gollini ken noxondi. A ga na ɲi 20 sere, a ga na ɲi kun 20 ke sere. Alhamdulillahi, an ɲa sabuwa i tuwi, i dinandi, i dinantu, i ri kamantu, i ri xefarentu, i ri metu, i ri saranun paxentu, i ri do soro tananun xa haxentu me kamma. Mare mu bire ŋa ɲa kunna noxondi, bire moxo sere ŋa. I na golli, i nta jongini gurday, i nta ɲaana sumalle, i ga jongini, kunke ŋa haxati su. Ken 20 ke seren xa ga na ri dulu xoto xadi, i xa na ra me deberi xadi. I xa na ri 20 sere tana di forme ndi xadi. I kun 20 ke sere be ga forme nan giri ke xaralla bane xa geri xaralla ke be deberi fi sabilillah. I dege en palle xadi 20 sere tana na ra noxondi. Honne, honne, honne. An ga na i serne himbe yi. A ga na ɲi tuwanu deben noxondi. Fahamiyen ga kubenu maxa, a ga nta dangini soro 10 me haxendi. Deben xani 100 sere ay. Honne, honne, 20 sere ri forme. Ken palle 20 sere xa na ri forme. I kun xa na daga soro 10 forme. An ga na i serne himbe yi, nema bane ɲaana deben noxondi. Xa an ga na ɲa nanti i na yiga bane, ou bien na ro lo moxo tana di, i ke ga na konto i soro kuwa, kun soro kuwa ɲille gille xadi hi, fahami bure ke be gi maxa bawri, i nta kanna Alla yi, i nta Alla kanne tu, a ga hiji ti toxo ke bane yi. Xa minin tenti me sondo mundi, i ya ngilli i ga ɲaana feyanonu ŋa, i ga ɲaana xennanu ŋa, i ga ɲaana kille maxa saxanu ŋa, a do kumme tananu. Yo, an ga Alla, a toxo duna dun ballana, Alla n pingana ɲi a ga na koni dingira be yi. An ga ɲini a wa kitene samanu ndi kumenu ga samene, Buccinda kebe gi maxa i na same ti kati filla ɲaranŋa. A ɲa ti naburen kara ɲa i ba. A ɲa ti digamen kara ɲa i ba. A ɲa ti haqqilla siren kara ɲa i ba. A ɲa ti demanden kara ɲa i ba. I wa samene ti ken noxuwa. Moxo an ga ɲini duna don xibarunu kudi. An ga ɲini i la tonten ŋa baka duna don xibarunu kuwa. Kun kamando ani duna dun ballano ŋa. Moxo an ken na ti an ken di duna dun ballana ɲa yi. Hara an ɲi me kore ke an ga n xawa nafaxande ɲaana moxo be an ta ɲaana kundu ŋa sakete Allanpi. Mare me Alla xawa mulla i ga na nema ɲa komen dangane an na nema ke kufa. Kufande ke mana ni meniya, an na Alla tiga kamma, an na golla noxondi. An na golla noxondi. Mella gana ɲa ga gemme sere be me iran ciro don de do setu ho dakabananu do ka taxura dakabananu. Kesu ko humanten ŋa rono nema ke noxondi. Ka golle kesu ko humanten na ɲa ti Alla yi. Ken bane he. Tigande keni nan golle ɲa deberi, golle ngan xawa deberi ni moxo be, xomi Alla ga mulla moxo be. Mare muslima o koren damma. Aywa, i toxo kunnu ɲa i wa yugo ke jakkini. Aywa, i golu nari, i nari moxonun kona dangani. I nari moxonun kona dangani, problème nu benu gi kamma. A ken ŋa kammana a fasexe. A kammana xalisinu ku gaspiller tani bonondi kundunŋa. Degernu ŋa mi ga haqqillanu lona wure. Aywa, ken ŋini sangen xallenŋa ma a kilun ga daga bogu habe ngir gongonde kubenu ra kamma bawre a wa lemina xundi. Maremmu a toxo kundu ɲa yi, a do be wuye ŋa me, bawri be wuye ke noxondi, a haqqilen ma kine yi hene, nanti hinga humo humu, an ga man kilen toxo noxondi, a na xo an ga na illi jura ɲa ko huma me, a toxo an na la segendi nan puton deberi kadun koncuna yige. Yo xanken kusanta a toxo hesini gidingulla ɲa kamma. Maremme an dan be wuye ke ga me yi. An ga na i serne himbe hanke xore ŋa na ritadi na daga. Ma ken ga he tammi su gunu danginto ŋa i ga na gilli gunnendi i na xurani i na kusanta sampa. Ma ken ga he lemina yaxarun xote imme dugo danginte ŋa wurinte ŋa na ri a na gerse da na kuppa. Mare manna kusanta tuma. An bane he, an na ɲaxe ke tampindi. Lemmun xanari, i xanari tampi bawri dulle. Axilu benu ganu ŋa ga ken moxo di, sarano ku benu ganu ŋa i xawa ken moxo di. I xa ken kitete an be wuye ke yi. Amma haqqile kita. Amma tunanti, ho kebe ga maxa xaliha ɲani. Alla ga na hon xaliha serenŋa, katta kuraŋane an na jomun kita noxondi, an gan xawa kebe deberni fukanna ke ɲa tu. Alla danŋa. Hoho ga deberni a suna ɲa ti Alla danŋa. Kananti soroku konŋe. Mare mo soroku konŋe, an ga ɲaana soroku yogonu dangani da konŋe ke yi. Batte ke yani. Ay gono no ŋana andi ganari mengeri tatana yi xadi. An ga na kuɲana tandangani banke mantu de. Ou bien gira ɲaxaren ke mantu de. Awre ti nanti an na maxa kuyinden deberi. Alla wa kuyinden deberni. A ga na liganda na sere be ku. Xa hoho gana deberni a ɲa ti Alla. Maremmu a ken toxo ken be wuye noxondi, a wa be wuye noxondi, a wa be wuye noxondi. Kotay, tumbare ke bugu a ta dangani. Sere goro honna xen konko, tumbare ke bugu a ta dangani, tanken ni koy. A tanken ni koy, a kamanti keni a me ɲangi kati hulana da holla xen ɲa kane. Ken xa geri xadi, bawri i banna lenduru wani, i wa kamanan be wuna bure ke noxondi. Ken palle, tumbare ke ta danga, a ti, n ke ga dan korosu moxo be, an ga kamana an na buru kuɲa moxo be, ku hita ɲa moxo de. An ga kamana ke be wuye mene deberi ke hiti be wuye, ke hita ɲa moxo. Haramare me lawi lumun deberni na ɲa maro Alla ra gacceli. Etu ku soro ga kamana lanken kamma moxo be, an ga kamana an na buru ku kuyi kundunŋa. I ga na ta xan daga noxo be xana daga no ŋani. An ga kamana na buru n pele kita. Xalisin xani, a me ɲino ŋariya. Na hon cirondi, ho hon ta xote. Ay na xalisin kita, nan golli na xalisin kita. Ou bien nan golli na kanta ga na ɲama, ho hon ta xote. An ga na tan na sigi bana na gurja. Xa na joppa soxoba ŋa ille ŋa na kerne xawa. Tege ɲa ga na xawa walla ɲiɲe ŋa. Xalisin xa ga na ɲi xa leru dantanto xara a kiɲani hetama ŋa. Yonke ga kebe konon dan nan kilin kiɲa duwa. An paba wesan danga xa, an na an paxilin kiɲa an duwa. A ti yaxare ke dangani, tumbare ke. A ta ni mutu nanti na buruku, ma killi findi soro su tani a ganti tin kapalle mukuwai. Duku belu berle mina xuɲa dome. Billa ga na ni har na buruku ga na ɲeme. Nke di ga moxo be, i ra nti tini i ɲin xa toxo suxulen noxondi, xotendi. Tumbare ke ta danŋa, a ti n kuna ta Allah. A ti hi gabe ya no ŋa ni hadamaren ma ŋa simmana moxo yi koni. A ti hinun ta kundun ŋa. A ti bawri, tuwanu ŋa kono i sugu tan noxondi. Nanti xeerin ta, sere kapalle maxundi, sere be gani lingi langanan ŋa. A ga nta toxo noxo bane, ken kapalle maxu xeerin ta di. A ga na gira wa jarun kandi. A ga nta jarun kandi, a wa sakkon kandi. A ga nta sakkon kandi, a wa komon kandi. A wa garankon kandi. A wa funenun kandi. Kun cara menu ho gabe ya no ŋa ni xeerin ti fi ɲaxundi. Ti bawri kun ni sere hanke ŋa na giri, hanke ŋa na i koppa kati karabi ta na kati ken noxo ɲi. Xa nan ni kanŋa, kebe, ay mem xa i dan cuwan bana. An kitira fonni kitira fonye. An kinani kinayi. An yaqqenni yaqqenye. An gira ɲaxarenni gira ɲaxarenye. An caranni saranye. An ŋaxinni yaxinye. A ga nta walla an ponnan boni jondi hari a ga na ɲi, a ga na ɲi an palleya. A ra ga hoho deberini ken pidi an xibarendi, a wa ken deberini ma ga na konto kebe. Waxatinu wa, a wi du kumana pour que i na naha, a ti ken ɲa ni kapalle maŋa. Xa soro ko ho gabe ya no ŋa ni ga diga muku benu kono, nahanta kuŋa de. Nke xoni, nke wa maxa an mere ho ɲa ni ŋa, parce que a ɲaxare ɲa ni ŋa. Yo, an ga na xeeri kita, nke wa ro no xeeri ke noxondi. O nta Alla ɲaagana an ga na xeerin xa tanan kita, n xa ro na noxo ɲa di. Xa nan kilen ke ɲa duwa. A ta da ŋa ni, a ken ga ra hini ku simma moxo be, kundun pe i kira ken men jaŋunu ra nta ken ɲaani ke ya. Ken palle, i toxo kundu ɲa yi, i toxo kundu ɲa yi, ma Ali Nuruduni ke a kitten ga ri ni konko. Ken kitten konke xa honnu toxo a maxa. Yaxare ke ille sehena dangani harsa ko digame. A ti ken ɲa gene ti wa gilli, i wa daga ni say ken ni a di hama me honne. Ken palle a giri, a raga ho, men jaŋu yogonu sagata. A ga na kini hibe hollaxen, a na hollaxen konko. A na ti koni, na ti kona an ken ni koy, kon hollaxen ŋa. A na ti dangani n ke ni kati hulane. A ga na ti ke ni kati hulane, i na ta dangani ti xorjom. Ke waxati kunda na lo kamma. A na ti dangani, komi problème yogo an kiniya. Bo ho hibenu ke ni kitte wure, i konke, yo i hajunga hoyi, i gargana i hajunu ku jara. Ay nabure i gargana i hajunu ku jara. Ken ni xalisinu benu gi ma no nga kange, ado xalisu gulle, xalisinu ku deberin tenati kenye. A ken xa ɲa gara ho ho ɲaŋi danga i ket filla ɲaranda. An na ken kama ɲimme xana kusanti. Nanti, nke me be hay ke sanni di tambonu ɲangubo, tambo gumu, meri hoyo meri, ke ɲanti nke me ga hama mbange ŋa, ho toxo le jur konni. Mare muslima ko korenda ma, an da giri ke mbange ŋa, an na daga hotana bange ŋa. A gara giri ke bange ŋa, an na daga ke bange ŋa. Mare muslima ko korenda ma, magarni amen jan xana xore go an ŋa na ay mem ken ni xana xore, maru ken ɲan canga xalis kedi siri. Kaga kiɲe ken bange ra hollaxen konko, yaxare gori na la hollaxen ŋa ti kone, a ti ke Ali Nuruddin yani. A tandaga ko i gonda nanti ke ana hollaxen ŋa. Yaxare ke garo, a daga ko i gonda ŋa nanti Ali Nuruddin wa sellaxen ŋa. A, yugo ke ta daga nanti ko a ti Ali Dudu Dudu na men jange ke. A ti daga na kona daga ni nanti nta yere. Parce que ke geri kundu su. Parce que a xibaare ke ge ɲa xibaare ku kono moxo be ga ti ta sageri ni soron, liya nanti haju ŋa ho ŋa soron maxa. An ga ina hagari i ga ɲaga. Boy ke xada a ga ra hinu ɲa moxo be. A ga na ri anti tirindini ho bucinne. A ga i ga na ho kine moxo moxo i ra nta xalle kene kinne. Yo, mais an daga kona daga xani nanti ken ta yere. A gari a ti Nuruddin danga, a ti i daga antano, ni ri ɲantano. Nuruddin sage kati kan. A ti Nuruddin da simmi noxo kedi. A ti ke go hiti halala lemme. Ti comment veut dire que an ga no ŋa na na tantano, an na kutanduti. O moy sara ni hari bismillah na. Kebe ga maxa ni digamen koni da. Mais an ɲa ni no ŋa, an ga no ŋa na na tantano ŋa, ça veut dire an baranduwa. Seren ta ken deberini, a ga hiti ti, sere benu ga hiti halala lemme. Ken palla girno ŋa xadi, a daga katti me ɲange tana xay. Mare muslima ko korenda ma. Wujine wuron xisa ŋa wuru bane ŋa, o na sigi yere honne. Alla ga na xanu halle keta, mo gere honne tana kawdi. A do terinke sire. والسلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Mare muslima o kurendama, ra tange muro Allahu subhanahu wa ta'ala yi bakka setane mantoranga, setane kebe gini gidi wore fonga, allampinu ngane konni dingira suwa. No joppe ta toxonga, telefonu cukko humanten tagandana ɲani, i su kama ɲani, nema xerexerenten kama ɲani, ado nema logonten kama, tigay dumanten ŋa, tunka dumanten dangani, tunka kebe, an ga na tiga o tiga na mama o mama. Alla ganta kiɲene tiganden do mamanden patamanga a dangani. Tunka kebe ga heti, tunka xenparandanganai, tunka kebe geni, tunka hinnano ɲai. A da hadamaren mun taga na hadamaren me doro. Na ɲille hadamaren men tuyindini fonga kebe hadamaren men ga me ɲatu. Na mudu hadamaren mun maxa dunara kute ke noxonni an na alli mentu. Alli me ke geni kebe an ga na kentu an na golli a noxondi an kati filla ɲaranga. An na tunanto an do an me hadamaren mu kuwana ɲiɲe ke yaxen kamma a do telefonu tananu. Yo xa Alla da i mankaxun kini hadamaren me ɲeyi. Hadamaren me be gani i kilen toxo i dudi. Hadamaren maxu ke an na a na hankita. Hadamaren me be gani kilen toxo i dudi. An ken na ri ɲa konnan cagonga hari dabanu nan pesanga Alla bangenga. Alla ganto da xa ɲana kun kamannuwa. Alla ganno da xa ɲana komo ayi, komo kubenu gi i dutu. I soxonten gi i duwa, i kutinten ganti i dudi. Mare muslima ku kurendama, o na yille kisiye do nema murunu tunka banna maxa. Toxo siri kongen do jomu dumantenga a ganna jidini xefare ke kamma. Xefare ke be ariyen geri jomu bane ayi telefonu cudangani. Ke ina korenga, a do a kapallemunga, a do sere o sere gana yaxadiya. Nan golli kille ke kamma, a ɲa moxo sire, i keti filla ɲaranda, kattu waxatinga, Alla hajunga rini kiɲoyi. Na ɲilla xa kuɲini xadi ti silamaxun kuɲindenga, a do maren maxun kuɲinde. O na ta xa dangana a xa do dudoxoteye, a xa nta tampini, a xa nta ɲoxotene. Hadamaren maxu ke siginden cabu dangani Alla danga, kengeni dina ke. Bawda hadamaren maxun po timmanten ni dina ɲeyi. Arna xanuye jidi o do menaxa, arna wido sahaɲaŋo o da xa dangani. Na jomuro o da xa fiɲaxundi, na maxa gemmero o da xa do men, na maxa gemmero o do menaxa. Na kesu ko manten na ɲati Allahu subhanahu wa ta'ala dunge lamurenga, o na ti amin. Ken dangen palle wujine wuro a do wuru bane xisa, o na illerini na li hotana kodi a kuttenga. O geɲo gada warana xubey. O ti Fadlu ga fati. Ken ni ɲa a wosi ira, ire me kedangani. Ani kilen toxo do tumbare ke. Tumbare ke be a do dore ngan xawa. Ani kilen toxo de. Et puis encore xadi Alla da i worjaxa kite honunga a gidengeni kengeni naburenga. I ma ɲa Alla da hisiringa ley. I di ket filla ɲarande bera noxondi. Wa i fatiye ke halle xadi i ga kebe toxa maxa. A gani kilen toxi dudi nan golli Alla danga. A ken nabure da wa ɲini a ga na haggabe kitena noxondi. Xa a gami kilen toxi dudi na dutu nanti hadamaren me ɲaniya. Yo pour que na ɲa serenga gollu ɲana ɲana serenga. A na saraxu kisigini noxondi nabure ke kamma Alla mpin noxondi katta kudangani nabure kira gana hana. Xa hinu nga ma ɲa kundunga. Hoho gana bugedi ay me anda kende bere kiten xoni di i sekkonde bere. I wa wosina danga xadi ti tumbare ke. Maremme mo garna wara o ti a bonnenga soro gabe tewe baranga. Sere gabe tewe wo bara ke bawri kapallen cire ɲani. A da ken kota jigi. Bambaranun cehe ti ɲa jibe bo tono defe. Yaxanjinga bugu su hadamaren xibaren di a bugu do xibaru ɲa battenga. Hadamaren mangana ri dunari anta yugo a xuwa anta yaxara xuwa. Fo ke alliye ke nan tuya ɲiɲe ke yaxen kamma, an ɲangen palle sere, an belle halle. An ga na i kan noxondi, fo kan cigiran nan tuyi ka ke noxondi ya. An ga na i masara laranga, fo kan tugiran nan tuyi masara laranga. An ga na i golle be di, fo kan tuyiren, an cigiran nan tuyi golle ke di ya. Golle ke na ɲa ti Allahu subhanahu. A ti xa ke xallen ŋa ken ka kun kamma. Bawri keni sere ayi, sere su ga na xobo, an ga na xobo ti jonko be, nimisiyen tanda a halle. Mare musilamaxu kerendama, an ga serne himbe. Bannanu kusanta tongo, ken ko seriya, a ga be ga kamana digame ke ko, idi hatana ga a kara ke, tumbare ke ga kara ke, kengeni farlu tumbare ke. Aywa, a ti dangana ti kona xobe en joppana. Sere go kitenu ngani, kenti keda xobo, 4000 dinan xalle. I toxo kundu ɲi wa xalisin kono, wa xalisin kono, wa xalisin kono, wa xalisin kono. Wa xalisin kono, wa xalisin kono. A di ɲi ministre Muayyin bun Sawi, kebe geni Fadlu kapande make, an ta ro ka kendo Fadlu ani ministre xorunga. Yo xa jaman ni Fadlu a mulla. Jaman ni Fadlu a mulla dinanta kenga ka Fadlu ken kara. Ni remme ke toxo sasa. Yo Fadlu a ɲagari kome ka xoboga. Yo ke Muayyin ke, a ke ɲani ministre hasidi ke. Ministre be ganta ho mulla sere da yimme bane halle. Na min nana. Kitaba ko mun gara ko moxo be. A ken ni ɲa wa barake no ngani a ga daga tumbari muri. A ga da soro ku ngari sikita, a yaxenga Ali Nuruddin xayi a wa hon karanga. A kusanta ti noxondi. Nanti peut-être an ga ɲini, parce que xoma haba ga kara, aywa, hon taxano nga keta. Aywa, ke ɲan cigi, a gari i tumbare ke gaga. Ke ɲan cigi a gari i tumbare ke gaga. A kusanta ti jagundano kudangani. Nanti, aywa, i ke a ke tumbare mulla ya xobono. Debe ministre xore, ke ngani raxello kebe di, antu soron kutunga isa gene do halle. A ti ke a xobono. A ga ti ke a xobono, i ta dangana kenna xobono mini me. A ta dangani i kida xobo 4000 a do 500 men xalle. 4500 men xalle kida xobo kenga. Yalla gari ken ko bane na xobe, jagundana sugeñin, xobana, jagundana sugeñin, wona do xoban lemmo. Eywa, xibare ke ma gemi, bawra ra, ari raxello digamen noxondi, a ma gemi kunga. Parce que yugo ke maɲa, eywa, an ga na tanga ɲana moxo yugo di, a ra problème ke ɲananga. Eywa, a ga ra ken deberi, soron xa maxa hoko. Bawri wotu nanti keni toɲongundana ɲi. Ken balle, kebe ga kammana jagunde ne bere ay, a ga tini kona ho kappe ko serke, nanti kolla na ho kappa ke jonkonga, kolla na ho kappa ke jonkonga. A ke ɲime kude. A ga kude, yugo ke xusanta tarangani kengeni Muayini, a ti pourquoi a ga sikki. An continue do digamen ŋa ke. Tila 500 dinari kina a yimme. I da xobo, wa i da 500 dinari kina a yimme. Tani jaabi. Yugo ke maxa hoko, a tolongo, a mullen tolongo kati Ali Nuruddin ya. A ra xiri kati honkaran. A ti Ali Nuruddin danga. A ti tumbare ke. Parce que xoma ke ngeri, xibare ke ga jopi, gelli yugo ke ngeri ta, Ali Nuruddin ke ngeri lato, a ke lato. Mo yugo ke daga katte, a ta dangani, a ti xibaru ɲa kammo. A ti jonko ŋa a xempe 4000, serini ka kiɲe 4000 ya. Ono ken digamen ŋa me bawri, an na jonko ɲa kono, sere be ga xobono haqqini ya ken kono na saxa kamma. Eywa, ministre bure ke a xusantari yari raxello digamen di, ti kere xobo 4500, i da 500 men xalle kinin ke yimme. Yo, xa ken jonko na loxo yaxare keda. Ken jonko na loxo yaxare keda ŋani, wa nke gana ɲanga xoni, an ta xawa dungini. A ta dangani bo an ken na meni haqqilla ti kan kan xawa ken deberno. A ta ɲimo cugo ken toɲongundana ɲi. Parce que an ga na daga xobey, an ga na daga xobey, hari a ga na ro ho ke, an ga na xobey. Nke ke maxa maxa gage. Parce que an ga na daga xobe yigo ke tellement ka toɲoŋunde ŋa humu soro maxa debendi. A ra wa ɲaana na kayiti ɲa sahana ta. Na kayiti ke kini nanti da xobo gemme ɲa kayitindi. Awa kayiti ke kini na nanti après an na ri dan xalisi mbatte ŋa ou bien na ri tan xalisi ŋa. Bo haqqa cuwa an ga na ra tambo. A na lejuru ɲa konna dangani daga na li, daga na li, daga xo mena na li, daga xo mena na li. Hille gerunŋa, sere ga na ɲa a ga ntano, an ga na tammunden deberi dingira be sere ga ntano. I na tanna kayiti ke me ko i na hayi haqqi de gene pour que i na hayi siri ŋani sere ga n xalisin kinna. An ga na kayiti ke kiɲa sere an xobe ke, i na xosa kayiti ke boxo dubane. An perdi an xalisin di, an perdi yaxaren di, wa kayiti ke be ni ga sere an xayi ken kayiti xayira ken boxo boxo. Ken ce ŋa da ŋa na raga ken deberini bawdu sere bure ɲini. Ken palle, Nuruddini ta dangani, a ti na mini deberi sasa. An ke min pakle ni na mini deberi sasa. A ta dangani a ti n kita kebe konanda. O ha hera yugo a kutunu sasa. An pay daga na sasa, an na daga yaxare kini, an na yaxare kira ga ti kitenŋa. An ga na daga tanna ti xo ma ɲanga kuna, kunan xosin, an da kune wa deberi. An di teke wa deberi, nanti ke ga na deberi. Fo kanda, an li yaxare ke sigindi saxandiya. Soron na ti wa xobono. Ken palle soro ku ga na ti ya xobono bire ma pere an na ran na ti ti lon daga kandi. Ngeri kunan xose kebe ge ɲi ŋa ngera a teke ŋutu nanti ŋa a deberini. Mpara an li ti saxa ke, ken palle an xobe ke tuntin ke, ken ta munda ŋa gagana. Iyo, an ga na ken deberi, comme ça an na raga, an na ra daga. I wa hamunu ke ta nanti janka xobe en tanŋa, an da a wutu do tekke ke a batenŋa pour que na kunan xoso ke buga ŋa quoi. A yigo ngeri ke ngeri no xobe ta. A ti yogo, a ti ken haqqila sireni. Ali Nuruddini yigo ke daga, coxeur ke daga, ken palla ken daga Ali Nuruddini hari. Ali Nuruddini ngeri no xobe ta, ken ni yaxare ke a sikki jama ŋa kamana goman panay. Ali Nuruddini ngeri no xobe ta xusanta yaxare lagati kitenŋa. A ta dangani, a ti japi dangini. A ga kuɲani ke xa ga soro lono hindi. A ɲan cigi ngira ke teke kundo wutu. Yonda teken xori bagandi ti yaxe ŋa lan gaga. Yo xa ɲi ma wutu nanta an gagande tuntin ke xanne ke wurginta ken kono. Yo xo ngir kunan xoso ke ken bugu do adu bane ta. Dango ndaga kanna xusanta xare ke henta mena henta. Pour que soro kuna tu nanti harsa kunan xoso ke heɲen. Maremme a ga ra ken deberi. Ken ni Muayyini bun Sawi ke a wa sikki. A ta dangani jagundana ke coxeur ke, a ti me ke xa ra ke ni mene xibare mene. O to wa hin xobono xanari, kenari ke xana ilerni xadi nanti ti kundu kundu, a ti ayi, ministre maxa butu kempe. Comme a komen a tumare ɲani, hiyan nangiro mena xa a ɲagara te kenya deberi nanti kenya na ɲasu, fo killa sigindi barake biya, amma ngari mi mana henta. Amma ngara gara henta. Muayyini gere kengere birambe a xusanta ti Ali Nuruddini ke dangani. A ti anke an takke mono de. A ti ho ntam maxano nga nangan xawa kebe gagana kita korinda laga. Anke na mini kana muru harsa. Korinda laga alli nan tanga gagana oy go goruna alli nan to wahen xobono. Anna ille tini tanga marmanan kannen xonuda. Maremme ministre ke commencé doxono Ali Nuruddini ya. A ɲa mula nanti warni katte waro xono. Yo xa Ali Nuruddini lemine ɲani bawri. Muayyini ke do a ken paba no ani giddu. I su wa ɲi ministre xoru ŋa me ɲi ho ɲi i duran poste ɲi. Yo xa ken ɲi xonne ɲayi Ali Nuruddini ke haba da ŋa Ali Nuruddini haba xibaren di. Bawri deben su ɲi ken ɲa mulla tun ka ɲugon ka ɲi ken ɲa xibaren di siri. Bo kori ke gere lemme kere ga keta kelli ŋa kenda. Musasa a hamula ni manka hun koyi Ali Nuruddin. Ali Nuruddin ni ministre lemme ɲe a haba bono. Ma ken ɲi me xani ministre, xani Muayyini xani ministre ni. Bo a ko Ali Nuruddin haba ni parce que an paba do kapalle ma ken an paba surtout da an paba na giddo. Mais go ke a maɲa a sonno men bure ɲe. A toxo a wa dogono Ali Nuruddin a warna a kitte ɲa mula nan ken Ali Nuruddin kiɲa. Yo xa Ali Nuruddin ke sere be geni. Debe do goku menu xa i wetu. Sere be geni a gani sere no gonya ko haba moxo. Musaketi a gara kebe menya soro kudangani. To ngun yani soro kuma tuwa me watu a ga alhala kebe. Bon, Ali Nuruddin sere yani sembe ɲeri a sagende. Sembe ɲeri a sagende. Biranbe Muayyinu ke ministre ke a gara xanu nanti tiwarini i na xenparandange Ali Nuruddin kamma. Ali Nuruddin ko santi xanne toxo. A ti jama xa be su a ja, xaso xa be su a sikki. Est-ce que i ko ke a ma bexi ŋa ba? Ke yigo deben cu ra a toɲeŋunden ko. Deben cu geme di nanti ke ne toɲeŋunden ta waxati ke di, o ga waxati ke be di. Hadamarenme, Alla ga hida ho moxo wo moxo, an na hi toxo quoi. Parce que waxatinu wa, an ga tege gillu ŋa xa. An ŋurunte an danginte ŋa, an ga tege gillu ŋa xa. A kota yigo yi, tege depi xo xenunte yigo anu ŋani, ken ŋa moxo ŋa la samana. Ken ŋa moxo ŋa la samana. Nda an xibaren mugu, xa na doroxoto an na maxa an xibaren ke ɲinke. Ali Nurudina kamana kundu gamo konada. Maremme ministre ke xa xusa tallan pitini, an ke lemina mbuccindi mani ke di jabini kundu. An ke lemina mbuccindi mani ke jabini kundu. A ga tini ti ina hentalle noxo be ta, Ali Nurudini da mamasu ti doroke xannen ŋa. Na xiri kati duwa na xarasiri na lipa ɲiɲen ŋa. A ga ra lipa ɲiɲen ŋa, a ri ɲi ken naxani di boto xa ɲa ɲi no ŋani. Boto xa ɲa ɲi i wure no. A ga ra lipa noxo be Ali Nurudini daga duɲi boto xa no, ministre Muayini daga duɲi boto xa noxondi. Ewa, garde nu ku be nu ga ra batten ŋa, an ga senne himbe, i kun ɲi soro 10 me haqqe. Kun ŋurunten xusantari nanti wattoloŋono Ali Nurudini. Hatta Ala duŋe lamuriye da. A ga na soro soro kuni konowa. Bawre haqqilanto. Kun ŋurunten xusantari nan toloŋo kati Ali Nurudini ya. Nanti warini i ga do kebe na xa i na ken koyi bawre a xenu ministre ŋa, et puis i kun na garde corps ni. Mare muslima o korenda ma. I wurunte ke garini katte noxu be ni, mini ka, iri kitten ni poyi kati ka hanu ŋa tiwi ka hanu bagandini. An ga serne himbe. Jama be ga ɲi no ŋani, jama be ga ɲi saka kiri no ŋani, a su ko manten xari ministre nu quoi. Garde nu, garde corps nu quoi. Korosindano quoi, ministre ke korosindano ŋa. Ken ni Ali Nurudini, Ali Nurudini wa ke kamma ga ra lipa boto xa ken noxondi, a wa kamma na gumbure. A wa lipa na, a wa xarna wure. Ku wurunte ku gari jama kebe ga no ŋani i su xusanta xari korosindano quoi nanti ayi xa maxa kiɲe ya de. Xa maxa kiɲe ya de. Gella xa ganta ke lemine tu ke lemine ni ministre lemme ɲi. Fadulu remme ɲa ni key. A ga kunga kebe korosinani ministre ni. A do ministre lemme ɲa hayme. Yo hiyandangi do me naxa. Xa da wara i na me kontunu ŋere gile. Xa maxa ri do me naxa. Parce que a ga gana ri do me naxa. A ga gana ta xa wa ke bane hasana ke bane kamma. A ra wa ɲaana sababu wa a ra ke laga problème kiɲana xa ku ɲimenu ha. Gelle gere kun kota kun xa kenu. A ministre ndo ministre lemme ɲagame. Yo ku laxaro mananta kende. Maremme Ali Nurudini do ke ɲamena kamana lipa. A wa xarana wure. An ga serne himbe. A kutu pe go daga jumara xenga. A da kamben girindi. A da kamben girindi. Ken palle Ali Nurudini megere tu kata nanti i mona kedi a giri baka kamma. A giri baka kamma xa ken ni ministre ke Muayinu a ga gilli. Ken ni Iran xulle ɲaɲi. Iran xulle pas pas ke ɲaɲa kamma, ke ɲaɲa yi saru ga jama ki ga joppene. Yo xa ga gilli birambe a doro ke ɲa nonu sikki, a couleur nu sikki. Bawri boto xalle ken di couleur ntoxoy. Horen xa ɲaŋey ken di a to hore ke dumbiyen xa di couleur ntoxoy. Yo, xaman xullu kubinu xa geno ŋani bawri kubinu ga imben xa kunnu ken kaman xulle ken xa di ke hey. Doro ka xulle ɲa couleur nu sikkiya. Ay mega girina du hay. A joginte ke horenga bakki. Aywa, mutaka go ɲa maxa da ken bagandi na hana min kolla ke xanne ke. Na bawra a kittuncu muti. Ni kitte ɲa xo seren kitte ŋa na buru sasa ko nan payire, i hayra men ci tinan xanne ŋa. Nan kitte kera noxondi, a ra ken menen deberi. Awa tigini ra xun xari, a ga daga na magarni sigi ma tunka ɲugon kangalla xenga. A ga kiɲe tunka ɲugon kangalle kenga xosanta xari. Tunka ɲugo. A ga gamen de ma i den toɲa de. An ministre ɲani i ra loxo ma an taxun kiɲe nan ken toxo beran taxundi. Maremme tunka ɲugo ngeri ke ngeri noxu be a xari xanne ke i godo. Nalli nalli katte na tirindi nanti xibaru ya ɲa kam moxo. A ri xannen ke tutu wuyenga. A ti tunka ɲugo yalla an ke mega birantaxundi jamane beri. Kam moxo na raga gemme an ministringa, sere ga an ministri loxono nan toxo an birantaxun noxondi. Kam moxoni wullun lagarini i gin ke i gana na ɲa an ke ni jernteɲe. An gana ɲi dankanŋe suwa, Xa ɲaano benu raga tintono ken danxaŋe ɲi i kontante ɲani. Jerinte ɲanan ke ŋa, an ŋa danxaŋe ŋa, nke nan gori ɲalle maɲe xa daxu ŋa kammanin keri, na ɲi jerinte ɲanan ŋa, an xawano ŋani, ken la na ɲana kammo. A ti me an moxon ko menin cere. A ta dangani, a ti keni sere yi xoma imme gatu moxo di, i wa mulla, wa i wa gollina dangani. Yo xa ke hi be hagiri kita kundu sasa, ke jogi be hagiri kita, a ri kita da xarni ke a batten. A ta dangani a ti konda ke ɲaŋaŋa. A ti konda ke ɲaŋaŋa. A ti mbugu kota yugo ay, ti haga i bugo i ga daga saxandi. I ga daga na komon ga ga saxa kebe di. I bugo nanti wa daga na tumbare go xobo, tumbare be daga sorone. Yo a ti ra tumbare go ŋari, i wi mu mancu di ma do na tumbare ke ŋari. Yo xa tumbare kuda koni, coxeur nunda koni dangani i giri tirindini ndeberi. I ti ke tumbare ni Ali Nuruddin xalle ɲi. An ministre ke be ga bono, ke lengo ti ke ɲa tumbare ni. Hay garu, hay na xentandi ga muɲara ni siri sasa kundu. A ti, et pourtant ti na haba toxo biranta xundi, an ɲangira wujunu 10 men xalle kine. Nan tandaga tumbare muranda tumbare be do wujunu 10 men xalle kanŋe valeur nga gemme be. A ta ga daga, a da tumbare ke kita. A me ɲa ga da kita hene xari tumbare ke kita. Xa ga da tumbare ke kita biranbe, tumbare ke hillinga yimme dangani. A xusanta tumbare ke kini remmenga, nan tanke nan débrouiller. I xibare ta maxa keme, keme nan ta xawa kin nan kenga. Izan a ra xanu yimme remme ke dangani. Izan a ga ra xanu remme ke dangani, a haba ga fati keta. An ken to a xunta kendi. A habe ke ga fati, ministre ke ga fati, ke ngeni Fadlu wa. Lemme ke, comme Fadlu ga da xalisu xore be toxo, sangenda a wutu, a bewu nabure ke noxoni ma nabure ke ga ri bono. Sardungu benu ga maxa yo kuna rasu gaga. Ho maxa toxa maxa. A ga nta ti a kake, a do ke tumbare. Izan a do tumbare ke xusantari saxani nanti wa gagana. A da kini coxeur nga. Aywa, soronga kamana hukka hukka wa jonkonga. Ma jonko ngarin kiɲe wujunu 4 men xalle. Aywa, i ke da xanu nanti wa a gaga a xobono. A gari ke sey xanne muguta, i ke gari jonkon ko, a xusanti ke dangani. Nanti an ken xirisi gereme jige ke ti Ali Nuruddin de ke ka nanti da ke xirisi gereme jige ke. Tanke ɲanti nan ke tumbaren xobono. Ta tinta gaga ne ke tari na gaga Yahudiyanu do wa Nasara do wa ke ɲan peso ngun ta i ke i na gagi ke. I ke ga me ɲa ya mulla na tumbare ke xoboro ho ho suwa. A ga nta ti bawri habe ke ɲa ga na xobo ti tum an ke ɲa xalisinga. Yo xara xani i remme ke meda xayma kan to a xulle ke di. Yo i ke ngiri ngiri i ke ɲa mulla na la xobo a na la kinan ke ɲa ken palle a ɲi me wutu ken palle nan xori ke da. I ke ɲa mulla na xobo na la kinan ke ɲa. Bawri o ga nema suri lenki Allah i den palle an ke ɲanda ke sunu sababu ku dangani. Eywa, a ti, a ga da kun digaame koni da, o da inda ŋani. A yille, illa gana xade, ni illa ga tindoro ke xannenga, ni mputu bakin cinkamma, a ɲi mawtu ngene xirseɲe. Eywa, xirse do leminen ta bana. Komi soro yogonu ga kono, gajaŋanon pille ga gaja. Banen ti, ke bane danga nanti, keni honden do sukara ɲaminni. I ke gani honden xella ke ay. Ti comment veut dire ke, kebe ga honden do sukara minna raganti ke an xana. Aywa, a ti i ke xoraxu ke xa lemine ɲayi. Bon, a xusanta, a ra ken diga buru konŋe dangen palle ken ma baga, a xusa hutidi mbatenga nin putu baka ncin kamma, nin xoro nin timba, nan toxo n kutu pene. Mpayi alhala kebe de a na ke ɲaŋinga. Ke xa min kitaro hohoy, illa mangeti ŋarini na li tumbare go xobo an ken danga, kedin kitaro kenye. A xusanta i do sede ɲiɲe daga wunu, a do sarallendini. Antini kirisi karaja ŋana serebe. Tunka ɲugo ke megara hay, a ga alhala kebe de. Tunka ɲugo mbutten bugu. Tunka ɲugo mbutten bugu. Parce que a gere ken debera ga digame ke kono, a wa kamana du tallan caralendi. A duguta digame ke kono, ta xusa du sede ɲiɲendi. A wuna wa sarallene. A na tunka ɲugo mbutundi. Tunka ɲugo nga butu. A xari, a xerebe nanti i na kuti kurallo mun, i na kurallo mun ɲogono moxon cirondi. A ga xari kurallo mun ŋa no xubeta tannaxate yi ko kumpere batti banendi. I di kahanu. A ti dangani ɲanka saxandi sasa. I gama ɲi saxandi intolonga kanga. Kengeni Fadlo ibn Xaxana kake. I daga Ali Nuruddin muru sasa sasa i dalle. Maremu a ti gana daga i maxa xenta bane xayri. A do tumbare ke, a do tumbare ke xayro ken xana rek. I ni xiri, i dilli. Maremme i ga kiɲe biranbe, i daga, i ga kiɲe Ali Nuruddin ya biranbe. Ken ni ɲi tunka ɲugo ke, a garde corps yogo ɲi no ŋa, a korosindana yogo ɲi no ŋa. Ken ɲa ga tinte siriŋani. Ken toxo ɲene nanti ilmu dini, ti dinan tuwaxu. A ke, Ali Nuruddin haba geni birantaxundi biranbe, a ken do Ali Nuruddin ke haba ke golli do Misiri. A ga da ŋeri tunka ɲugo ke ga butu nan kiɲe digira be. Et puis a ga mulla xadi, parce que a ga butu moxo be, i da gana de so, aha, amma moxo nta, amma daga lemine ke keri. A ken xusanta mullin giri nan cati sin kamma. A tolon Ali Nuruddin kanŋa. A ra soro ku sama. A ra holla ken konko, Ali Nuruddin ta dangani, a ti kona holla xenŋa, a ta dangana a ti nke yani, nke yani ilmu dini. A ti ba ilmu dini, a ti yo. A ra holla xenŋu ɲa kane. A ra holla xenŋu ɲa kane, a ko sa godo tiwa tolongono kati Ali ilmu dini ke. Demene ke anti wa godo no kati ilmu dini nanti wa kuɲini. A ta dangana a ti ay ɲimmanke. Parce que i ɲa haba dorno buru. A ti ay ɲimmanke. Matu manta kamana daga xadi ba. Aywa, a ga godo kate nanti wa kuɲini a ta dangani a ti ay ti ɲimmanke a di lemme a ti kuɲinde bire heti sasay. A ti kuɲinde bire heti sasay. A ti mpaba xorjom. A ti an tuwaxu na ledi mari do hoho tanay. Daga men na maxa gilo, nga kebe kono ta annin terinka. Nga kebe kono nda annin terinka. A ra suguta, sugana nda suguta be ko a sage ken suguta di. Nanti xomi ga daga me kebe kono dangani ta, a na imme muru sasa, sasa, sasa. Kake be ga noxondi, a na kake, an kari kake di. A tan kari kake di an daga. Bawri a ga na kake toxono ŋa a senŋa Alla dangara wa katana kitana. Yo xa gama kende beri. A wetu nanti yonki ke ke ŋana bono, a yonki ke ke ŋana bono ke, a ranta yonki ke hara xa do kitana. E digame be gi maxa ken na kono da ken ni ke. An na kari kake di a do ɲiɲe ke, an pay dingira ke be. A senŋa Alla dangana giri ke dingira, an daga na duɲi dingira tanay. Wanga ma ke, ke kaga ma ɲan xalle ŋa xade an di katana xa kitana. Yo, ken nan pesongun tanda. Yonki ke xani yonki bane ke ay. Yonki ke gana rega ŋata, ay gana yonki ke keri, buga maxata, an taxa yonki tana kitana. A gara ken cuguta ko tunka, Ali Nuruddin tarangana ti mpaba mandi ga men pamu de. Ken ni mini, mini xa yonkin xibare ne ken ŋa. A ti gellan ŋana ɲi an taxunte ɲa gana ɲa na giri. Gellan an girinte ɲa gana xa an na moxon cirondi wuren ŋa. An do an tumbare. A ti bawri mu ayini. Komi ndiga min na maxa daga lato, bawri soro ko hakkille ɲa digirini. A ti an pa mu ayini. Koma ɲimme wutu hibi ga danga an da do menaxa. A ta daga a na digamu yogonu ko tunka ɲugo ndanga. I ke xoni soxonte, a ma ɲi ke jondi de. A ma ɲi ke jondi. Yo xa i ke xoni soxonte ɲa digamu ku ko moxo be. Parce que a joginton xoni yani, a do botoxa. Yo a tandi ketu. Yo i ke soxonte ŋeni xa giri ko moxo be. Nan tar ho ke hiya. A ga digamu ku ko moxo be hinu ma ɲa kunnuwa. A rawa ɲini a yan ken parandangi soxonten xoni wa kenŋa. Na tandi ketu xoni. Yo, a ti sasa, sasa hama bu. Soro ku benu wa killen de, militaire nu ku benu wa killen de, gana ri, gana han yere su. Sada ga, a ga, sadi ga, i da nga kiɲene, a ga ga kiɲeni bange ke. Ke tin nondo xirinde maxa, a ga yonki ɲime ga toxari. Ila har yonki ɲime ga ba toxari kende, xa gana kiɲa bangen xoni a su, i wa hera kutunanga. Yonki xoni haqilangi kebe, debe ke wara sasa, sasa, sasa. Digamun na maxa gobo, moxo sorondo menteri, an tumbaren ke telle ga ta xana debe ngana. Ken pallare ke telli jibandi. A da kanŋu yogono bagande na kiniya nanti i na kenŋa dudangani sili handanga. Ali Nuruddin gara ŋuɲi a ri ɲi tannaxate men xalle yani. A ti tannaxate men xalle yani. A ti mpaba a ti no wari. A ti no maxa hoho ko. An paba gere kebe ɲin kera lanta an paba tukana. Walla ho gana ɲi maxa sasa, hibe ga hiti ke, a senŋa Alla danga ŋa ɲananda. Xa kiyani maxa yere sasa. Nxa gana tinnan, tinnan daga na ɲi lerni ke, c'est trop tard. Ho gana ɲi maxa su, ŋa kinna ŋa hibi gam pis, hibi gam punke. Yo digamen na maxa gobo, a ɲi men wuru. Ken palle Ali Nuruddini, a ro konpe noxondi, a yi lorno kake noxondi, a da xibare moxon ko tumbare ke danŋa. A ga ra ko tumbare ke danŋa, a do tumbare ke kenu. A kenu kenu moxo sire. Ken palle, i di xusanta bugu moxo sire nde me maɲaŋeni, i daga deben kanpallunŋa. Aywa, i daga deben kanpallunŋa, i do ken tere yani kita i ga dagana, i do ken tere yani kita i ga dagana. Alla ri ɲa i bugunte ke, sere maxa sede i buguntenŋa. Alla da sutura li kamma, i toxo kundu ɲa mi garni jinxannenŋa. I gari jinxannenŋa, i da hure yogo ɲinonŋa. Hure ke, a moxo soronte ɲani, a ga dagana voyage denŋa, a ga dagana voyage. Ken ni mi hure ke, ke moxon coro desa. A hambula nan giriya. I ri gemu hure ke, ken ni hure ke gesundananŋa, a wa sikki hure ke na a dendi. A wa tini, ti sere be ga na ɲi an ga mungu huwayi, aywa, ma huwana ma an ga n xawa a kinni sere, an na doroxoto xana a moxon cirondi joye maxa, bawri o ku harni daga, o harni jambandi. Ken palle, ho di du toxo nanti i kuma mungu hoyi, aywa, a yi su perente ɲani. I su gari ken ko biranbe, gesunda nanti i goliŋa lemun dangani, nanti kaccu benu ga sitini hure ke yi, kaccu benu ga sitini hure ke ya, i ni wasa karamaŋani, i na iramuku benu ga bambe na noxo ke di, xoma hanken ga ro na noxondi, i na kuncu yanxandi, aywa, in jambandi. I ga ken noxondi ta, Nuruddin xusanta, Ali Nuruddin xusanta ti gesundana ke dangani. A ti xirse tampa xotoxo. A ga kunna mula nan daga timinay. A ti dangani nanti i ko hari gana Dar Salamu a Baghdad banŋe. A ti hari gana Dar Salamu Baghdad banŋe ɲe. Mare me ken birenŋa. Xonxonda Saharuzadi, Sahara yaru kita. Aywa, ken ŋa ni tunka nugu Sahara yariya. Sahara zadi ti i xoxone duna zadi danŋa. Xonxonda tata kita. O na hayi, o na lenki masalaŋa ra kundu. Alla ga na ille sire kara, o na dangi do masalaŋen kuttenŋa. Duna zadi ti gida Sahara zadi danŋa ti, tata. A ti koni tata, an da ko masalaŋo waliŋenni. Tata, xonxo ti, an tata xonxon palle, ken cinŋan ke ma ɲa mulla ŋa kurunu. Kine mulla nan kontine. A ti kone. A ta linke mira den nan kontine. A ti xa xom xonxon da tata kita. A tampinte ɲani. Xoma ni motu. A golli gella na giri golli ranga. Wa a gella nari xadoro masarange kiyaname. Yo, a tampi, foka a na honne tuma. Xo mene xada Alla ga na lisire kara golle ɲana maxa xadi. Yo, o na hayi, o na toxo kundu. Alla ga na lisire kara, inshallah. Moga ille masalanŋu kono, masalanŋu kubenu. A ga talla lingana xada jinanta kowa. Mare mo wororo ille kere. Aywa, o na ta xada ŋani 2021 xisanŋa wasiki yere. Aywa, Alla ga na xanu, ta tana mogari honne tana kedi. A do terinke sire. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي. Mar muslima o karandama, na ɲilerni katta ga ina ga kuɲi ti silamaxun kuɲindenŋa. Kuɲinden na ngen palle, aywa, na ga dunŋe muri, Alla iden da ngen palle. Aywa, narli honne ko 2021 xisanŋa. Aywa, komi Qur'anan kota ɲani, gelli sere be ga halle, a ga mi hallen xara, a ga na xanu nanti narli. Aywa, a ga na kore ta, Alla ga na xanu moga bugu do halle na killen ŋara dan. Aywa, 2021 xisanŋa, o ga da wara dingira kebe yi. O ti minisiri Muayini me soxe ke ga dangi a do Ali Nuruddin naxa, a ga da xorona timba botoxandi na a jogina kamben xoso. A kiɲe tunka ɲugo ŋa nan digi moxon ko na garun cuko. Tellement que tunka ɲugo ŋa butu, tunka ɲugo nda sere wara nanti a kama na li, a ra soro ŋara nanti li, Ali Nuruddin saxata i haban ka kedi. Aywa, i nda raga a do go tumbare ke i na i xiri kattiya. Yo, a ti dangani i ka ke ga, ka ke ga, i maxa ka ke toxo sikki, i na ka ke sora ɲiɲenŋa. Maremu, i do ken ga me ken ni sere go ni tunka ɲugo ke xidimandanon di. A sere tinto ku yogonu ken kamando, Ali Nuruddin Haba, ken ŋa ni Fadluwa, i golli do mi ŋa ni. Aywa, a ri kati filla ɲarande beri yugo ke da. Yugo ke ga da tu nanti i hanke gollu bure ɲangen xamme maxa nanti wa ke ɲaana Fadlu renme ke, ken ŋa ni Ali Nuruddin ya. A di seto ŋutu karama ŋa na mulli nan li nan la sagata saruku ga kiɲine. Nanti a ga hera be kutunu a na debe ŋara sasa. Gella ga na ɲi a ga jomu mulla i dudanŋa. Gella ga na ɲi a ga jomu mulla i dudanŋa. Ali Nuruddin da tirindi nanti ken xa ni mini xibare. A bugu ti xibare ke moxo ŋa da kona dangani. A di kitelli jibando. Sere go korene. Awa, Koliba, an xa no arando baraje, inshallah, barame ɲana. An xa no arando barame je. Tora sunto, alhamdulillah. Aywa, o na dangi do masala ŋa. Aywa, i ga ro huren noxondi jambandi. I toxo wurunu keta hanken ŋa kammani yonko kati Dari Salamu banŋen ŋa. Hanken ŋa kammani yonko kati Dari Salamu banŋen ŋa. I wa gejin kamma. Maremu ke ɲa Nurudini noxun ŋa. Ken palle, tonka ɲugo ke xa di soro ku noxun banŋen ŋa. A ga ri soro ku benu warani ti li Nurudini ka ke banŋen ŋa, li na Nurudini raga. Soro ku ga kiɲe dingira ŋa noxu be. I ma hari tina tirindindere di. I da Nurudini kanpo laxen ŋa, ken ni ho laxen texente ɲani. I ri i da ho laxe ke xoso. Na ho laxen cu wara me di, i ro kan noxondi. I da konpo moxonun cu hay na bere suganu ŋa na su wure, na su wure wutu. Luto suganu ŋa na su jaga. I ma sigire ke kita Nurudini do i tumbare ke. Ken palle i da kake su wara me di na kake joyi na taxu ɲeɲen ŋa. Ken palle, tunka ɲugo ke, i sage kattey, nan daga na kona dangani nanti, i ma dingira kita Nurudini di i tumbaren ŋa. A ti i ma dingira kita Nurudini di, i ma dingira kita Nurudini di i tumbare ke i gan xawa ɲini noxu be. Ken palle, a ti dangani tillo debi noxondi. I na Nurudini muru a di ka i tumbare ke ga ro bote o bote di, i na hera kutini bagandi i dalle. Ken palle tunka ɲugo ke ti ministre ke dangani Muayyin bun Sawi. A ta ken nan digi kandi. A ta ken nan digi kandi. Xa a horen tambo. Hore ke be ga bugay ken tambon tugande, ken ta sere soy ke halle. A ken nan digi kandi. A toxo ke a golle ŋa keta. Ministre karamedi ke, ken ŋa ni Muayyiniya, a xusanta tunka ɲugo ke nan duwa danga ti wuyi gillen ŋa a do hakkili taxe. Ken palle tunka ɲugo nda gangunda non xere nanti ɲanka deben noxondi gangundi. Nanti tunka ɲugo nda ɲameriyen kini. Nanti sere su gedi. An ga toxo mo gara ko moxo be i kun tunka ɲugo ke ni Muhammad Sulaimani. A ti sere tunka ɲugo nda ɲameriyen kini. Nanti Fadlu renme ke ɲa ga ni Ali Nurudiniya. A di tumbare ke. Yugo ke be gara ministre ketu, ya mane ke be gara ministre ketu na jogi. Aywa, a sangu, o da muri, i da muri kandi moxo moxo i ma ŋeri. A ga dingira suwa, debe ke noxondi, deberin kon nan ke hiya, i na muru, a ga dingira be i na bagandi no. Sere be ga na ɲa sababu wa, an ga da Nurudini bagandi. Ma ken ga he an da a dingiranto ga moxo noxu be, an do xibare ŋa na kiɲe tunka ɲugo ŋa. Wujine men xalle kanŋe ke ŋa kinna kamaŋa. Yo xa sere be ga na ɲa na muxundi, amma ko, ma tuye ɲagarini ɲa kama nanti a muxunten ŋa katu hulane banŋen ŋa. Yo ken kamaŋa, tambo tugade be gan xawa ɲana Ali Nurudiniya ken ŋa saxa ay naxa kamma. Gelli na ken digame ko jamancu bugu, ya kammana Ali Nurudini muru, konpo noxonun di, nan gallunu gorunu ŋa, gallunu noxondi, soxantenu noxondi, kurukurunu noxondi, bilinun kamma. Gumba ga na xuso ira su ŋeri, ya hoy, birin kumme ga na xuso ira su jaga, mare me i ma xibare kita, Ali Nurudiniya a di tumbare. Yo, Ali Nurudini do i tumbare ke i ku ŋa hure noxondi, hure ke ken do dege ŋa me. Ma i ga ri ni tinto Dar Salamu banŋen ŋa. I ga tinto Bagdad banŋe ke. Aywa, i ga ri deben peyna. Gesundana ke, ke be ni hure gesundona ŋa kuma commandant de bord. A ri xanne toxo. A ti dangani nanti ke debe kundu be hay ke de, ke debe ani Bagdadiya. Ken ni Bagdadi, bulle ŋaxati ndangi, Samama ŋaxati ɲa ga kiɲe no, i kun banŋen ŋa. Samama ŋaxati ɲa ndangi, mulle ŋaxati ɲa ndangi, Samama ŋaxati n kiɲe. Aywa, i tuhuncun ŋa kammana neri nerindi moxo sirun ŋa, i tiremmun ŋa kammana mbugu bugundi moxo sirun ŋa. Ken palle, i ga kiɲe non danxanŋen ŋa Ali Nurudini, a di tumbare ke yanqa baka hure noxondi. Hura geysundana ke, a da men xallu karagi kini muso ŋa ke ŋeno gati transport. Ken palle, i kun kontine i dege ŋa, xa Ali Nurudini do i tumbare ke, i kun ga yanqa, aywa, i tolonŋo Bagdadi noxo ke. I toxo kundu ɲa yi, Nigar ni dingira yogoyi. Dingira ke, i tintinŋu gebe gebe ɲaana no ŋa. I tintinŋu ku gebe gebe ɲaana no ŋa. Tenu gaben xawanu ŋa ni. Dingira xoore go wanu ŋa ni, xo mo gatini, xo palemma, tunka ɲigun dingiranu ku wanu banna xoru ku wa ken deberini. Eywa, tenu ŋi maxa gunnendi noxo yogona, a wa noxo gabe nuwa. Xogumu ku wa tenu yogoni tigitini. Tume kotanu ŋa na ɲi maxa, o be gana tume ŋutu xo mi gatini weekend nu ma vacances nu, i ga daga na soxono ŋa ni. An ga ɲini ken te dinka noxo ke di, wadda kabanan kanun taga na noxondi. Aywa, i wa hi gabe ro na noxo ke di. I ga kiɲe no ŋa ni, aywa, ken ni ɲi ma ro debin noxondi hila. Ayo debin noxon tala to, parce que na deben kampallu ɲe. I geri no ŋa ni, tumbare ke ti Ali Nurudini danŋa, a ti o nta hayno na honne tuma ke soro hulu mulle kundo wa yere. Aywa, i geri dingira ke, i ra non korosi, i ra ɲi holla xente xente ɲani. I geri ni holla xente xente ɲani, i hillo xusanta hera kutu na lo noxo ke di, na ɲi holla xe ke ma ŋuɲi. I ga ro jingora laxu ku benu ga no ŋa, aywa, i ri kittundi yaxu ɲanqi. I geri kittundi yaxu ɲanqi, hanka moxo moxonto ku benu ga no ŋa, hanka mullu ku benu ga wurunu, i tukuro jitu kara ŋa. I da honne tumano na dula xa hiyatu kumpankayi, pawri tampiye ŋiya, terenden tampiye. Ken palle, i ga masalaŋendi, i taxunte ke, i tusoro hungure. Aywa, xonxon kusanti wutu, i xenxenu ŋa ni. Ken ni i da ken sardinŋe be, i ga ra sardinŋe ke noxondi. Sardinŋe ke xo mo gara ko moxo be. Ken ni sardinŋu ɲa yi. Soron ga na tume ŋutu, i ga daga na tuma dingiranu ku benu wa. Aywa, xa dingira ke be siginte ŋa noxondi, pale lemme ke be geni, i ni tini ken pale danŋa nanti Qasrul Furja. Yo, a waxati ŋa xalifa ke me Xalifatu Harun Rashid, ken tene a ya xalle, ka ke be xa ga noxo ke di a ya honi, waxatunu wa, a ga na mulla na li hankaran keti, ou bien hinu ŋa na gowa am a kamma, a gan xawa taxasini hinu benu kamma, a wari ni wucce ɲa ken naxa neni dongani, a na haqqini a xalen tumandi, aywa, a gan xawa hinu benu tana deberini, a na hanki kamma, ken pala na ille dagana debin noxondi. Maremu, xa ken pale dinka ke be ga no ŋa ni, aywa, tancege hollaxe, tancege fenêtre, palanteri. Tancege palanteri, holombote, ay holombote ma palanteri, ken ɲa ni ken pale ke. A texente ɲa ni, a texente ɲa ni, et puis encore, lampanu benu ga noxondi xadi, tancege lampa ɲi non xayi. Tancege lampanŋe ɲi non ŋa. Aywa, non maxa gubunten ni siri ŋa ni, dakkabanan karonu ŋa. Aywa, a do dakkabanan masala ŋa salxore, tume ŋa ɲaananu ŋa ni. Aywa, fini palanter nu kusu xa gedi xa, i su ŋuɲunte ɲa ni. Comme tunka ɲugo ke ga na ro, a na ɲameriye ɲa nanti na palanter nu ku ŋuɲi. Hanka moxo moxonto ŋa ro no ti karancuwa. Aywa, soro ga na ɲi no ŋa xadi, i ga digan curun kono, i ga digamun kono, na soro haqilan kini soro ŋa. Xo mo ga tini xo jaru, jaru. Aywa, kun xa na ri, i na ri ti i digantanu ŋa. Yo xa sardinŋe ke, a di ɲi xirse go a no ŋa ni, xirse ke a xoraxu siri ŋa ni, wa ti na nanti Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim ke, a ke ɲi kotayi a ga bugu nanti i wa daga na haju tuge, i wa daga na hajunu yogonu benu ga maxa, i wa daga na hajunu ku yogonu deberi. Aywa, a da ɲi soro gabe, i gundo yaxare, i geri sardinŋe ke noxondi no ŋa. Bawri non ni dakabana noxunu ɲa yi, soro ŋa daga na xiri hete i danginte ŋa i ga na ŋeri, i wa ɲi ga na rini xa na ɲi tunka ɲugo noxu ɲa ni. Cheikh Ibrahim geri ke ŋeri a butu, yo xa seberi, ma kota be xalifa ŋeri no ŋa ni kota yi. Ke ŋa ni silamini ku yimmanke ŋa. Silamini yimmanke ŋeri a ra to a xulle di nanti waxatunu wa soro ŋa ɲaŋana rini yere. Eywa, sardinŋe ke, i ga na ɲi hara raqqen taxante ɲa ga na ɲi. Eywa, i wa hi n'importe quoi nu cu deberini, o ken ho ya nta gemmi ke. A ga da ken ko, xalifa nta dangani, a ti yere, a mere na a ya kittende. Izan a ga na ho ŋere kebe ga nta gemme, a na ken po xata ke. Kebe ga linŋa danga na ken deberi. A ya ga ma dunŋe soro su na linu ŋani ken kama na maxa ri nu ŋani. Maremme, a ri ni tunka ɲugo kera ken kona kenda. Yo ke kota kundo a ga bugu nan daga nanti i wargana i hajunu yogonu deberi. A xusanta soro hilli ŋeri wa sakka sardinŋen noxondi. Eywa, xo hanga xuhiniya, xa i su na i rambane a wure. Xoma a di yaxare ŋeni. A di Nuruddini di yaxare ke. I su ga sakka i tincorohu dinka yogo xore yogo noxondi jinka ranga. Xo hanga xuhuni i soro hilli suwa. A xusanta ti noxondi ke ŋeni Cheikh Ibrahim ya. A ti yalla ku kamanno, ku di toroɲa xoto ba ma kuni meniya. Yalla i kunto a xummare di, tunka ɲugo, xalifa ŋara ko kota kebe. Eywa, na ordre n kiniya, nanti i ga na sere be ɲi yere, a kamanga nta xawari ni yere. Eywa, i ga na hoho ɲa kamanga an xawa. Yo xa ku xallen peti hitane ke ni torron xota xuɲeri. Ku ni torron xota xuɲe. Seren ta xawarini dingira be, a kun na raga toron koto, maxa garo ken noxondo honna xenxa taxante ɲeni, na ɲi lerni soxu xadi, maxa ga xenxe. Ken palle, a ti fo kina hera kutu kuya. Maremme a ri ka hambagandi. A ga ri ka hambagandi a tinti a ri ɲoɲo ko maxa tinteniya. A ga tintiya biranbe a ri kitten do ka hanŋutu, ti ma a heqqen xoreyen ga baka. Ay, tellement que a ga ri kitten ŋutu kamundu buru ma a heqqe ke xoreyen ga baka. A ga ɲi tinini lipi soro lisu lipati ka hangana xube. Ken bateri a haqqile dilla kunu xada ille simmini. A ti i simme ke noxondi. Ay meti dudangana ti kam moxonni an ga soron ka, soron kerni kundu. An mi i hala, i yal hala nuntu. Yalla ku soro hillu benu ga xenxene kundu. Kunu debe dun ko ay ba. Ma kuni muke ay ba. Ma terano ɲani danginte ɲani ga tampi, ga ma dagara kita gere tege ŋutu na loba. An ken tutu kegi ku garo yere do sababu suwa. Ma soro ani xataba. I ga ma noxo kita i garo yere. I ga ra jin kita a do soro honga i ga ra jin mini tampiye ke sabu da ŋani xusa xenxe ke hanka mullo.